seorang pemimpin di tengah ilalang, menapaki tebing curam, menuruni lereng yang sangat curam. Alangkah mencekam, angin pun enggan berhembus, Berpeluh, bergetar, terjerembab dan tergeletak lemas tanpa daya. Tapi sosok itu bangkit dan bangkit lagi, karena dirinya tahu benar ada tangan yang terus menggapai, ada jiwa yang menjerit, ada penantian yang panjang dari sosok sang ibu pertiwi. bagai gemuruh kesedihan di dada yang membalut sang pertiwi. Lihat dan rasakan di hatimu semua. Kemana, wahai engkau, sosok yang dinanti? Sang ibu gelisah, tiada terbendung, sebentar berdiri, melangkah ke sana kemari, memandang lekat-lekat, berharap mata senjanya menatap sosok yang dicari, berharap tubuh lemahnya dialiri asa yang menguatkan, berharap tangan yang setengah gemetar itu akhirnya akan memeluk dirimu. Wahai, di manakah dirimu, sosok itu? Terbatuk-batuk sang ibu, menahan dinginnya, terpaan kedengkian dan keputusasaan yang ditebarkan kemanapun sang ibu itu memandang. Sang ibu itu ada, tapi tak ada yang menyadari. Tak ada yang dengan segenap rasa menengok sang ibu. Apalagi berbagi rasa dan menunjukkan baktinya. Begitu ramai, hiruk pikuk, bagai genta bergentayangan. Irama kemunafikan, irama diri-diri yang kosong. Wajah dengan topeng dan senyum yang menyeringai. Uluran tangan, namun dengan cengkraman yang tajam. Bukan mendekap, tapi menyesakan. Bukan rasa kasih, tapi sayatan dari perihnya kepalsuan. Tidak, bukan itu. Bukan semua itu yang tengah dinanti oleh sang ibu. Bukan mereka semua. Tapi itu dirimu.
dinanti, dirimu yang dirindukan, dirimu yang diharapkan, dirimu yang menjadi alasan mengapa sang ibu bertahan, menunggu dan menguatkan dirinya, terus menanti. Walau lelah mendera, bukan mereka yang dikasihi, bukan mereka pelipur lara, bukan mereka tempat menambatkan jiwa rentanya, bukan mereka, dan memang tak akan pernah mereka. Itu dirimu, hanya dirimu. Di manakah, wahai dirimu? Di manakah dirimu, anak sang ibu yang tengah dinantinya? Suara tapak kaki, suara alas yang berdecit, suara yang dinanti oleh sang ibu. Bukan alas kaki yang tebal mengkilat. Mungkin dirimu saat ini belum terlihat, tapi walau mata tuanya belum menangkap bayangan dari langkah kakimu, tapi hati sang ibu bicara. Hatinya membisikkan, dan hatinya tahu benar. Bahwa sosok yang dinantinya itu pasti akan tiba. Sosok itu masih tak terlihat, karena masih melangkah di tengah padang yang luas, masih tertutupi ilalang ujian, masih harus mendaki tebing yang tinggi atau menuruni lereng yang curam dan terjal. Demi untuk meraih pencapaian. Semua jalan yang akan membawanya bertemu dengan sang ibu. Wahai dirimu, di mana dirimu? Dirimu, anak yang dirindu. Dirimu, pemimpin yang dinanti. Hanya kibasan kegagahanmu yang mampu menghilangkan kabut pekat yang menyelimuti, menutup keagungan dan keangkuhan sang ibu.
daya besarmu, ketulusan kasihmu yang akan mampu bukan hanya menyembuhkan, tapi bahkan memberikan kehidupan kembali kepada Sang Ibu Pertiwi, menjadikannya bagai muda kembali, bersinar penuh pesona, memukau mata siapapun. Wahai dirimu, di mana dirimu? Hanya pengetahuanmu, hanya kemampuanmu yang akan menerangi kembali negeri ini, menyinari kembali wajah Sang Ibu, menyematkan kebesaran yang telah lama pudar bahkan hilang, mendudukan singgasana pada ketinggian seharusnya. Wahai dirimu, anak yang dirindu, sosok pemimpin yang dinanti, tubuhmu bercucuran peluh, juga gemetar. Maka begitupun Sang Ibu, bukan hanya peluh pada dirinya, tapi peluh yang membasahi jiwanya. Langkahmu gontai, begitu lelahnya. Maka Sang Ibu pun bagai tiada bertulang. Sang Ibu yang tengah berdiri menanti, bukan bertopang pada kedua kakinya, karena rasanya berdiri pun bagai tiada sanggup. Ia tak bertopang pada kakinya, tapi ia dapat terus berdiri dan terus menanti, karena ia bertumbuh pada harapannya. Wahai dirimu, di mana dirimu? Bila rasa perih dan rasa sakit membaluri seluruh tubuhmu, maka begitupun Sang Ibu, tiada lagi air mata keluar. Tak ada suara apapun yang terucap. Karena sayatan itu terlalu jauh ke dalam. Wahai dirimu, sang diri yang akan mengobarkan bara harapan di negeri ini. Bila begitu kerasnya terpaan badai, terpelanting, terjerembab, bahkan seolah tiada berbentuk. Bila rasa itu tiada bisa lagi dilukiskan, bila rasa tak lagi tertahankan, ingin berlari atau berpaling saja, bahkan seolah menyerah,
karena tak sanggup lagi. Maka jauh lebih dari itu, begitupun sang ibu. Ingin rasanya menutup semua kisah yang ada. Meleburkan semua, menenggelamkan saja ke dasar samudra yang tenang. Tanpa riak, tanpa gelombang, tanpa rasa apapun lagi. Bila itu terjadi, maka usailah sudah semua. Tak ada tujuan, tak ada harapan, bahkan tak ada mimpi. Tak ada negeri yang besar dengan pemimpin yang gagah. Tak ada kejayaan. Tak ada kisah apapun. Bahkan tak ada dirimu. Tak ada kami. Dan tak ada sang ibu. Tak ada matahari. Tak ada bulan. Tak ada bintang. Hanya selembar kegelapan. Tak ada rintangan. Tak ada ujian. Dan juga tak ada harapan. Tak ada rasa perih. Tak ada rasa sakit. Tapi juga bagai tiada kehidupan. Apakah buku kehidupan sang negeri yang menanti dan pemimpin yang dinanti, sang diri yang berharap, sang diri yang terpilih, akan menjadi sebuah buku tanpa tuannya, tergeletak di sudut di antara rak demi rak buku kehidupan. Tiada beda sama sekali. Haruskah buku yang bersampulkan guratan keemasan itu akan berubah menjadi sebuah buku biasa? Buku yang hanya menunggu saat waktunya tiba, menutup kembali dan terlempar di antara deretan buku-buku lain, tanpa warna, apalagi guratan emas. Apakah perjalanan panjang sang ibu yang menanti, sang anak yang berjuang? Akankah semua rasa perih yang dilalui, perjuangan yang dilakukan, niat luhur yang tertinggi, semuanya tersapu angin begitu saja?
bagaikan jejak-jejak yang melangkah di atas pasir. Saat angin berhembus, maka hilanglah jejak itu tanpa bekas. Dan tanpa jejak itu, tak ada pernah yang akan tahu bahwa satu sosok pernah melangkah di atasnya, pernah berbuat, pernah berupaya begitu keras. Dan tanpa jejak itu, bahkan tak ada siapapun yang tahu bahwa sosok itu pernah ada. Sang ibu yang melebur dan sosok itu yang terlebur. Wahai sosok itu, di manakah dirimu? Akankah akhir cerita menjadi tanpa cerita? Sibak semua tirai penghalang agar senyum manis dan tatapan mesra kembali memancar menyinari negeri ini. Lihat dan rasakan di hatimu semua. Saling menabur duka dan benci, membuat air mata dan isak tangis. Sang pertiwi berderai pilu, sang pertiwi berderai pilu, sang pertiwi berderai pilu.